Hai ripengrang, na·sima sakantinan changsatai good morning mo. Na·sima nienga A·chik Teer YouTube channel-ko detara 24, ja 8, 2024 mo. Degimina da·alna ra·bagipa house aro ending-ko niska, an·ching 23 tariko first round-o ong·jok 52-ko kal·angaha mo. Aro second round-ora 40-ko kal·angaha mo. Iako on·atanio na·simangna house aro ending-oba aro gutioba mo. Na·simangna success ong·atna gita man·jajok. Mainanoba angni on·aming dingtangaha mo, dingtange kal·askajok. Uni gimin na·simang salsa salgni success ong·jana ong·joa indake chanchina gita nangjoa. Maina da·aloba ia 24 tarikonaba anga an·tangna ka·dongen ra·bataia mo, na·simang iako house aro ending-ko da·o nirangna gita man·gen. House aro ending-ko nirangna skang na·a gital mande ong·genchim ong·ode, channel-ko like ka·ate aro share ka·e, subscribe ka·e dakchakatna gita gualnabe mo. House aro ending-ko on·atna skang, je jerangara WhatsApp gita personal Google Pay ka·chengna personal gutirangko ra·na am·engachim, na·simangna anga da·o angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atgen mo. Ian ong·a ripengrang angni number, 6001103 aro 935 mo. Ian ong·a ripengrang angni WhatsApp number, na·sima iano chat ka·ate aro personal ra·na sikgipade Google Pay ka·e ra·na gita man·gen mo. Google Pay ka·oni na·simangna WhatsApp gita chat ka·ataibo, damrangkode uno aganatainok, da·ode aganatna gita man·dikala mo. Uni gimin da·o na·simang joljol da·alna ra·bagipa house aro ending-ko joljol nirangna mo. Ian ong·a ripengrang 24 tarikna house aro ending ra·baenggipa na·simangna batao ra·bana, da·o na·simangna joljol video-ko tarake taratna mo. 8 aro 3, 6 aro 1 mo. Iako anga na·simangna da·aloba ra·ba. Na·simang iako ra·engon, 83, 38, 16, 61, 63, 36, 81, 18, 68, 86, 13, 31 mo. Ian dake ulta pulta dake kal·na gita gualnabe. Degimin da·o na·simang joljol da·alna ra·bagipa ia common number-ko nirangna gita man·gen mo. Common number ra·bara 73, 03 aro 85 mo. Da·o na·simang joljol normal number-ko nirangna gita man·taigen. Normal number ra·bara 21 aro 14, 31 mo. Na·simang gimikko ra·engon ulta ka·e ra·na gita gualnabe, je jerangko gutirangko ra·engachim, na·simang ulta ka·e ra·na gita gualnabe mo. Da·o na·simang joljol da·alna ra·bagipa full hit number-ko nirangna gita man·gen mo. Full hit number ra·bara ian ripengrang 43, 83 aro 44 mo. Na·simang 44-kode ulta ia balloon-niko ultataha, na·simang 99 aro 38, 34 mo. Ian dake ulta ka·e kal·na gita gualnabe, da·o na·simang joljol direct number-ko nirangna gita man·gen mo. Direct number ra·bara 27, 53, 17 mo. Aro direct number-ko ulta ka·ede, maikai re·baskajokna, 71, 35, 72 mo. Ian dake re·bajok. Na·simang iako ra·engon, ia guti mingdoksan ga·akaia mo, na·simang bon·ekon kal·na gita gualnabe. Degimin na·simang da·o target number-nikoba bon·ekon kal·na gita gualnabe ne. Na·simangna da·o joljol mesokatna mo target number-ko. Target number ra·bara 11, 47 aro 32, 20 mo. Indake re·bajok aro ulta ka·ode 01, 23, 74, 66 mo, value-ko ultata 66-de. Na·simang iako kal·engon, ia guti mingtasan ga·akae na·simang bon·eko kal·na gita gualnabe mo, sakantikon mitela.